Daeth y diwydiant llechi a chyfoeth enfawr i goffrau'r teulu. Yn wir, roedd ei cyfoeth gymaint, fel iddynt fynd ati i greu llyn preifat. Llyn Mair. Mai mani hamddena oedd y llyn, roedd pwrpas arall iddo hefyd. Llyn Mair oedd yn cyflenwi'r dŵr i redeg y felin, oedd yn ei dro yn darparu'r trydan i'r plas. Plas Tan y Bwlch oedd un o'r tai cyntaf yng Nghymru i gael trydan, mor bell yn ôl a diwedd y 4edd ganrif ar 15. Mae'n deg nodi fod William Edward yn ŵr hael iawn, a hynny pan oedd dyledion enfawr ganddo. Ym 1886, fe dalodd i 2,000 o chwarelwyr a'i teuluoedd fynd i Landudno am y diwrnod. Roedd bywyd yn y plas yn foethus. Deia'r tren bach a dŵr môr o Borthmadog i'r pwll nofio dan do yno. Ac roedd pobl y plas yn chwarae polo ac yn cynnal gemau ar draeth Talsarnau.